Ricibi un cordial saludo desde un Hulanda basta friu. Y mi por anuncia awor akinan cu Aruba y Hulanda a yega na un acuerdo politico riba e sosten di liquidez di tres tranche aki pa aña 2020. Despues di varios luna di negociacion y e ultimo reunionnan tambe ta tuma lugar akinan, nos a logra di concretisa e ultimo detayenan, punches of the i, manera nos ta bisa, y nos a logra yega na un acuerdo. Secretario di Estado Raymond Knops mester bay cu e acuerdo aki ainda Conseho di Minister di Reino mañan, caminda mi tambe lo participa, pa asina Conseho di Minister di Reino aproba esaki y e ora nos por bisa cu e acuerdo ta totalmente finalisa. E ta asina kinan tambe cu nos mester firma e acuerdo tambe ainda y esey ta bay tuma lugar durante di un conferencia di prensa cu lo tuma lugar mañan mainta, ora di Aruba, nuebe ora di mainta ora di Aruba, caminda cu Secretario di Estado Knops y ami lo duna informacion tocante di e acuerdo politico cu nos a logra yega, e condicionnan di dje y firma despues tambe mesora durante di e conferencia di prensa nos lo firma e acuerdo y por contesta preguntanan di prensa. Henter Aruba por sigui esaki a traves di Telearuba, a traves di e Facebook page di Gabinete Wever-Croes y a traves di e canal di YouTube di Secretario di Estado Raymond Knops. Mi no ta bisa pabien ainda pasobra cu e decisionnan mester worde tuma mañan ainda, pero tur cos ta mustra cu nos a keda cla y cu esaki ta trece e trankilidad cu nos tin mester pa nos cunsa reconstrui nos pais. Berdad Covid a benta nos algun stap atras, pero cu e acuerdo aki nos ta bay dal pasonan grandi padilanti pa crea un economia mas fuerte, un autonomia mas fuerte y un Aruba mas fuerte cu ta brinda mas oportunidad na tur ciudadano di nos pais. Keda pendiente p'e conferencia di prensa mañan mainta nuebor ora di Aruba y cu Dios bendiciona tur nos ciudadanonan. Aruba ta di nos tur e ta y ta nos tur mester traha hunto pa hiba nos pais padilanti.